بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан закаталъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хварав чиясде тӀаде зияраталъе унаго, гъосие къокълъун чӀезе бокьанани, яги хас гьабун жинца салам кьеялда, яги общий куцалда киналниги хварал чагӀазе салам кьеялда, гъов жив вачӀинин абун кӀиабилалдалъун, ай хас гьабун жинца жинде зиярат гьабулев вугев чиясе салам кьеялда гъов къокълъун чӀелин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб хабалъе зиярат гьабураб мехалъ, гъоб хабалъул агьлуялъе салам кьезе щай суннатаб бугебин абунани, Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون», – абун. Гьединго нехеца цӀалана аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀанин абун, хӀакълъунго жив хварав чи рузман къоялъ яги рузман сордоялъ гьев божаравлъун вукӀунин абун, хабалъул гӀазабалдасаги, гьединго хабалъул фитнаялдасаги. Гьединго аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀанин абун, щив чи вугониги жиндир хвалил унтиялда жинца Къул гьуваллагьу ахӀад 100 нухалъ цӀалун, гьев гьесул хабалъ фитнаялде ккезавуларин абун, гьединго хабалъ гьев дандекъаялдасаги гьев божаравлъун вукӀунин абун, гьес сираталъул кьоги бахолин абун, малаикзабазул куркьбазда тӀадги чӀун. Гьединго аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀанин абун нехеца цӀалана, щив чи вугониги жинца абун: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», абураб рагӀи 40 нухалъ жиндир унтиялъулъ, гьев гьеб унтиялъулъ хвезеги хвананани, гьесие Аллагьас шагьидлъун хварав чиясул кири кьолин абун. Гьеб унтиялдаса гьев сахлъанани, Аллагьас гьесул мунагьал чураравлъун гьев сахлъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «باب الزكاة هي لغة التطهير والنماء». Закаталъул бицунеб бетӀер бугила гьаб, лъие закат кьезе тӀалъулеб, лъица закат кьезе тӀалъулеб, кигӀансеб къадар закаталъе бахъизе тӀалъулеб, кида гъоб тӀалъулеб абун, гьеб кинабниги жоялъул бицунеб баб бетӀер бугила гьаб. Гьеб закат абураб жоялъул магӀна бугила гӀараб мацӀалда цо жо бацӀцӀадаби, щайилан абунани, гьеб букӀиналъе гӀоло доб закаталъе жо бахъараб мехалъ гъолъ, гъов закат жинца бахъарав чи вацӀцӀадавулев вукӀиналъе гӀоло гӀараб мацӀалда закат абулеб жоялда абунила, цо жо бацӀцӀадаби абураб магӀна абунила. Гьединго гӀараб мацӀалда просто перевод абунанани, закат абураб рагӀиялъул гьелъул магӀна бугила цӀобай цо жо цӀикӀкӀин магӀна. Щай гьеб магӀна бугебин абунани, щайгурелъул гъоб боцӀи жиб цӀикӀкӀунела закаталъе бахъиялдалъун, закаталъе гъоб бахъиялъул баракаталдалъунги, гьединго закаталъе гъоб кьурав чияс гъоб закаталъе кьурав чиясе дугӀа гьабиялдалъун, осул боцӀи цӀикӀкӀинабе, БетӀергьан Аллагь, осие сахлъи кье, осул боцӀиялда баракат лъезабе абун, гъов жиндие закаталъе боцӀи кьурав чияс гъов кьурав чиясе дугӀа гьабиялъул баракаталдалъун цӀикӀкӀунеб букӀиналъе гӀоло гъоб боцӀи, гӀараб мацӀалда боцӀи цӀикӀкӀин абураб магӀна абунила закат абураб рагӀиялъул магӀна гӀараб мацӀалда. وشرعا اسم لما يخرج عن مال أو بدن على الوجه الآتي. Нехеца цӀалана гӀараб мацӀалда закат абураб жоялъул магӀна бугин абун цо жо бацӀцӀадабиги, цо жо цӀикӀкӀинги. Гьанже закат абулела шаргӀалда, гьеб жоялде цӀар бугела закат, гьеб къадаралде цӀар бугела, жиб бахъулеб, ай закаталъе бахъулеб, боцӀиялдасан бахъулеб жоялда цӀар бугела закат шаргӀалда, яги инсанасул къаркъалалдасан бахъулеб боцӀиялда цӀар бугела закат абулеб жо. Мисалалъе босун, кӀалбиччан къоялъ инсанасда тӀад гьабула гьавураб химер гъоб бугонигицин шаргӀалъ цо сахӀ боцӀиялъул бахъейин абун. Гъоле инсанасул черхалдасан бахъулеб боцӀиялде цӀар абула, къадаралде абула закат абун шаргӀалда, гьединго боцӀиялдасан бахъулеб жоялдаги абулела закат абун шаргӀалда. Хадув нехеца рехсараб куцалда жиб бачӀине бугеб нехее, мисалалъе босун, закат тӀахьизе кканани шурутӀал рукӀине ккола. Гьединго закат кьеялдаса нахъе чӀвалел жал рукӀине бегьуларо. Гьединго гъоб закат кьолев чияс закат бахъизе абун ният гьабизе ккола. Гьелединал нехее хадусан бачӀунеб бугеб куцалда инсанасул къаркъалалдасанги боцӀиялдасанги бахъулеб жоялде закат абулела шаргӀалда закат абулеб жоялъул магӀна. وفرضت زكاة المال في السنة الثانية من الهجرة بعد صدقة الفطر. Гъоб боцӀиялдасан бахъизе тӀахьулеб закат шаргӀалъ тӀадаблъун гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун, кӀиабилеб соналъ гьеб тӀадаблъун гьабунил. Ай, гъоб кӀалбиччан къоялъ бахъизе кколеб закат тӀадаблъун гьабун хадуб. Ай, гьеб тӀадаблъун гьабунин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, кӀалбиччан къоялъул бахъизе кколеб закат тӀадаблъун гьабунила гӀидалъул къоялдаса цебе, кӀиго къоялъ цебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун кӀиабилеб соналъ, кӀиго къо гӀидалъул къо щвелалда цебе кӀалбиччан къоялъул закат бахъизе тӀадаблъун гьабунил. Гьеле гьелдаса хадуб тӀадаблъун гьабунила боцӀиялдасан закат бахъизеги. ووجبت في ثمانية أصناف من المال. Гъоб боцӀиялдасан закат бахъизе тӀалъулела микьго синф, микьго тайпаялдасан инсанасул боцӀиялдасан. Инсанасул боцӀиялъул микьго синф, микьго тайпаялда тӀадаб букӀуна закат бахъизе жиндир шурутӀалгун цадахъ, нехеца дагьдаккун гьел рицинел ругел Аллагьас хъван батанани. النقدين والأنعام والقوت والتمر والعنب. Гьеб микьабго боцӀиялъул тайпа щибин абунани, шаргӀалъ закат жидеда тӀад гьабураб. ТӀоцебесеб иргаялда гӀарац, месед, гӀарац цо, месед кӀиго, гӀарац сереброялъул гӀарац, монета жинда абулеб. Гьеле гьелда тӀад гьабула шаргӀалъ определённый хасаб къадаралде бахараб мехалъ закаталъе бахъизе. Гьединго хӀайваналги, варани букӀа гъоб, гӀака букӀа гъоб, гӀияхъ жал рукӀа дол, гьеле гьел лъабалгоги щугогӀан. Гьединго къут, инсанас бетӀербахъи гьабулеб жо, мугьал, ролъ букӀа гъоб, порчӀина букӀа гъоб, пуло букӀа, гьелъул хасаб къадаралде баханани гъосул, гьеле гьелдасанги закат бахъизе шаргӀалъ тӀад гьабула. Гьединго чамасдакалъул хасаб къадар баханани гъосул, гьеб чамасдакалда тӀад гьабула закат бахъизе. Гьединго цӀибил, цӀибилалъулги хасаб къадар баханани досул, гъолда тӀадги шаргӀалъ закат тӀад гьабун буго. Гьеле гьеб микьабго тайпа боцӀиялъул бугела жодода закат тӀалъулеб хасаб къадаралда жиб-жибаб бахараб мехалъ. لثمانية أصناف من الناس. Нехеца абуна микьго тайпа боцӀиялда закат шаргӀалъ тӀад гьабун бугин абун. Хасаб къадаралде баханани, жиб-жиялъул нехее хадусан бачӀине бугеб, гъол мугьазул хутӀизегӀан сон сорун инги, ва бахараб къадар закат тӀалъулеб, гъоб къадар гъосул кодоб букӀине ккола сон соризегӀан, гъоб мугьал хутӀун, ай, инсанас бетӀербахъи гьабулеб ролъ, порчӀина, цинги пулав, чамасдак, цӀибил, гъозул хутӀун хутӀаращинал жалазул сон соризе ккола. Гьединан жодол шурутӀалгун цадахъ, гьеб микьабго синфалда тӀад, тайпаялда тӀад нехеца абуна закат тӀад гьабун бугин абун. Гьеле гьеб закат кьезе тӀалъула нехеца хадусан рехсезе ругеб микьго тайпа гӀадамазул, гьезие кьезе ккола. Гьеб микьабго тайпая гореб цогидал гӀадамазе закат кьунани гъос, гъосдаса закат тӀаса кколаро, гъос гъоб кьезе тӀалъулеб, гъоб микьабго синфазул, тайпаялъул гӀадамазул, гъозие гъос гъоб бецӀизе ккола хадусан. Гьединан Къуръаналъ жанир рехсон ругел микьго синф, тайпа гӀадамазул, гьезие закат буссинабизе тӀадаб буго. ТӀалъун хадусан, рес рекъон хадусанги нехее гьев Зайнуддиница жиб-жияб баян гьабизе бугеб киниги. ويكفر جاحد وجوبها ويقاتل الممتنع عن أدائها. Закат тӀадаб гьечӀин абун, аслуялдасаго закат кьезе тӀадаб гьечӀин абун, гъолде инкар гьабулев чи, данде чӀарав чи, гьев кафурлъулила. Ай закат тӀадаб букӀиналде, аслуялдасанго гьеб букӀунарин тӀадабин абун, гъолде инкар гьабулев чи, гьев чи кафурлъулел. Гъоб закат жинда тӀалъун хадусан, кьезе ресги букӀун, кьеларин абун нахъе чӀварав чиясдехун имамас рагъги гьабулел. Дида тӀалъана цӀибилалъул закат кьезе, дун чӀолев вуго дица закат кьеларин абун. Гьебмехалъ имамасе ихтияр букӀуна дидехун рагъ гьабизе. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, закат кьезе мустахӀикъав чи вугонани, гъоб закат жинде щолев, жинде кьезе тӀалъулев, гъоло гъов чи нахъе чӀвананани жинца босиларин абун, закаталъе кьураб жо, гъосдехунги имамас рагъ гьабулин абун. Гьединан закат кьеларин абун, жинца закат бахъиларин абун, гьеб тӀобитӀиялдаса нахъе чӀварав чиясдехун имамас рагъ гьабулела. وتؤخذ منه وإن لم يقاتل قهرا. Гъов закат жинца кьеларин абун, нахъе чӀварав чиясдасан гъоб закаталъул боцӀи гъос имамасдехун рагъ гьабичӀонанигицин данде, гъосухъа гъоб имамас хӀалица бахъулел, хӀалица босулел, гъосул боцӀи гурехида гъол. Гъосухъа гъоб хӀалица имамас босулел, гъос данде рагъ гьабичӀонанигицин. تجب على كل مسلم ولو غير مكلف. Нехеца абуна, микьго синф, микьго тайпаялда тӀалъулин абун боцӀиялъул закат кьезе микьго гӀадамазул тайпаялъе. Гьанже гьеб закат тӀалъулила кинавниги бусурманчиясда, жив балугъалде вахинчӀев гӀакъилав гьечӀонанигицин, балугъалде вахинчӀев гьитӀинав васасул боцӀи бугонани, гъосда закат тӀалъулеб къадаралда гъоб бахунги бугонани, сон соризе кколеб гъоб боцӀи батанани, сон сорунги батанани, гъосда тӀад шаргӀалъ гьабула закат кьезе. Амма гъосдасан гъосул валияс, гъосул жаваб кьезе кколев чияс гъосдасан бахъула гъоб, ниятги гьабун. Гъосул инсуца букӀа, эмен ватичӀони кӀудияв инсуца букӀа гьединан. فعلى الولي إخراجها من ماله. Цинги, нехеца абураб мехалъ, балугъалде вахинчӀев жундуца ккурав чиясдацин тӀалъулин абун бусурман вугонани закат кьезе, гъосул валиясда тӀадаб букӀунела гъов жундуца ккурав вас вукӀа гъов, яги гьитӀинав вас вукӀа гъов, гъосул боцӀиялдасан закат бахъизе тӀадаб букӀуна гъосул валиясда, ай гъосул жаваб жинца кьезе кколев чиясда, эмен вукӀа гъов, эмен ватичӀони гъосул эмен вукӀа гъов. Гьеле гьев валиясда тӀадаб букӀунела гъов гьитӀинав васасул боцӀиялдасан яги гъов жундуца ккурав чиясул боцӀиялдасан жинца ният гьабун закат бахъизе тӀадаб букӀунела досда. وخرج بالمسلم الكافر الأصلي فلا يلزمه إخراجها ولو بعد الإسلام. Нехеца абуна, кинавниги бусурманчиясда тӀадаб букӀунин абун, гъосул боцӀи батанани закат жинда тӀалъулеб, жинца закат бахъизе тӀадаб букӀунин абун. Гьанже гьев бусурманчи абураб жоялдаса гъоркье бахъанила аслуялдасанго кафурчи, исламалдаги вачӀун кафурлъарав гуро, жеги исламги босичӀогун, жеги куфруялда вугев чи вугонани, закат тӀалъулеб боцӀи гъосул батанани, гъосда закат бахъизе тӀадаб гьечӀела. Гьесда тӀадаб гьечӀела жинца закат бахъизе, ислам босун хадусан бугонигицин. Гъосул букӀараб боцӀи мисалалъе босун закат тӀалъулеб, цинги ислам босана гъос. Гьеб мехалъ байбихьила гъосул мисалалъе босун гъоб сон соризе кколеб, закат тӀалъулеб къадаралда бахараб боцӀи батанани сон соризе ккела, гьев ислам босаралдасан байбихьила. Гьединан ислам босун хадусан бугонигицин, кафурав вукӀарав чиясда гъоб закат бахъизе тӀадаб гьечӀела. حر معين فلا تجب على رقيق لعدم ملكه. Нехеца абуна, закат бахъизе тӀадаб бугин абун кинавниги бусурманчиясда. Гьединго гъов бусурман вугевги гӀоларела, эркенавги вукӀине кколела гъов, мугӀайянав, определённыйги вукӀине кколела гъов. Ай, мисалалъе босун, определённыялъул магӀна щибин абунани, баянав вукӀине ккола. Гьаб боцӀи дир букӀине ккела, мисалалъе босун, дун баянав чи, лъалев чи вукӀине ккола. Лъаларебин абиялъул магӀна кин букӀунебин абунани, хасаб маслахӀаталъе абун вакъфу абун бугонани боцӀи, закат бахъизе кколеб къадаралда гъобги бахун бугонани, гъолда тӀад закат тӀалъуларила, ще, Цо хасав чиясул бетӀергьанаб жо гьечӀелъи гъоб. Гьелединан хасав бетӀергьанав чиги гъолъул вукӀине кколела, эркенавги вукӀине кколела. Цинги закат кьезе тӀадаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лагъасда тӀалъуларила закат бахъизе, щегорехи гъосул мулк, бетӀергьанлъи гъоб боцӀиялда батун къотӀиялъе гӀоло. وكذا المكاتب لضعف ملكه ولا تلزم سيده لأنه غير مالك. Гьединго гъов лагъ вугонани, гъосул гъов вичун восарав чиясги гъосги цоцадехун къотӀи гьабурав: «Дуца, ле дир лагъ, дие 10000 гъурущ кьунанани, дица мун лагълъудаса тархъан гьавизе вуго», – абун, гъодинан цоцае къотӀи гьабурав гъов лагъ вугонигицин, гъосда тӀадаб гьечӀела закат бахъизе, щегорехи гъосул дов мукатаб абулев лагъ, ай жив тархъизе вугев 10000 гъурущ кьунанани, мисалалъе босун, гъоло гъосул гъоб боцӀиялда тӀад бетӀергьанлъи гьаби, гьеб загӀипаб букӀиналъе гӀоло гъосда закат бахъизе тӀадаб гьечӀела. Гьединго гъов 10000 гъурущ кьунанани, мисалалъе босунха, тархъизе вугев лагъасул сайидас, гъосул бетӀергьанчияс, гъосул бетӀергьанчиясдаги тӀадаб гьечӀела жинца гъов жиндир мукатаблъун вугев, ай жиндие 10000 гъурущ кьезе бугев лагъасдасан закат бахъизе тӀадаб гьечӀела, щегорехи гъов гъосул бетӀергьан, ай гъов лагъасул бетӀергьанчи, гъов жив тархъизе вугев лагъасул боцӀиялда тӀад гъос бетӀергьанлъи гьабун къотӀиялъе гӀолойила. Гъов гъолъул бетӀергьан кколарехидал, эхие гӀоло гъов лагъасул бетӀергьанчиясдаги гъов жинца тархъизе вугев лагъасдасан, гъосул боцӀиялдасан закат бахъизе тӀадаб гьечӀела. Амма дов цоцадехун къотӀи гьабурав горев лагъ ватанани, жиндир гъоб закаталъе бахъизегӀансе боцӀи бугев, гъосул гъов вичун восарав чияс гъосасан закат бахъилин абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, цӀалараб гӀелмалда нихъ нахърихьинеги, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.